Шумбрат уледе, ялгат, эрзят. Минь течи пурнавинек тезэнь сёрмадомс вейке пшкадема эрзятненень. Ансяк сынек мельс васняк сёрмадомс Нурькин истямо анонс. Паряк кияк неизе интернетсэ, Контактсо, Одноклассниксэ, Фейсбуксо улить вана истят вана артовкст. Те проектэнть лемезэ Раво. Проектэнть ветицясь Михаил Потапов. Сынь Марина Слугина марто, Марина ютавтызе эрзянь кельс истямо Американь эйкакштнень туртов книгине. Сынь сонзэ ютавтызь ды путызь интернетс. Ну, минь арсетянок а пек паро интернетэнть, а пек паро мониторонть икеле озавтнемс эйкакшонть. Мезе теинек? Пек шождасто те ёвтнемась таргави интернетстэ, ды путови конёвс. Лиси вана истямо книгине, книгине, сон сёрмадозь эрзянь латиницасонть, кона парсте ловнови, ды те карми а берянь казнекс эйдентень. Эрзят, вано кодамо паро тевесь. Сырнень эрзянь тейтерь ды цёра. Ветядо прянк, кода Марина ды Миша. Сюконятано сынест.